Country people, trouble in the enemy's camp. E don happen o. Kasala don burst for the area side o. Make una come see matter. I talk am say when this man dey support, e dey support Juju Austin, e dey support Juju Austin. All im mind, e feel say e dey do am to May Edochie. E no know say na juju na im dey do am to. Ewe, my people o, this one is laughable. Yes, na this one na we dey call trouble in the enemy's camp. Adumadu body. That means what you thought you want to use to hurt somebody, God will now turn it around for their favor. Ewe, my people, kasala don burst. Make una forget wetin una dey see o. Kasala don burst. No be small thing. Yul Edochie, una know say the guy don get that sickum sickum something. So the something dey comot, dey enter, dey comot, dey enter. The man no come dey behave like the Yul wey una know. My people o, Juju Austin don come out with a threat for Pete Edochie. No be small thing o. The reasons why, because say Mama Yul Edochie don bow down. No be small thing. Anyways, before we go enter the main gist, I wan welcome my people. Hello everybody, welcome back to Patience Blog. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel, dem dey call Patience Blogs or Official. Na me still get Patience Blog TV. Abeg, make una dey subscribe. If you dey watch me for Facebook, abeg hit that follow. Turn on notification o, so that if I dey drop ogbonge gist like this, na you go first get the notification. Now, make we enter the main koko. Country people, kasala everywhere. It is not a small something o. E don happen o. Yul Edochie dey sit down dey look o. I talk am say e go reach everybody body. Yes now. E don dey reach their body, e don dey dawn on them. E dey dawn on them. Mama Yul Edochie say for Judy Austin to come turn her son to come become water leaf. E say e no wan make Judy Austin ever ever enter their house. Say na since wey Judy Austin take come meet her pikin, na im the boy come become something else. The way the guy come take dey behave, e no come let the world understand. Even people wey be dey support, dey clap hand for Yul, all of them don turn back say, ah ah, this one no dey okay anymore. We no want the man like this o. Look at the way the man dey behave. We no want am. My people, my people. Juju Austin dey talk am say, ah, so you mean say Mama Yul fit get the mind send her out of the house? My people, una know wetin dey happen. Na only the mother of Yul na im Judy Austin dey fear o, and Link Edochie. The rest of them, Judy Austin don see them finish. She see them finish like the sanitary pad wey person dey use when you dey see your period. Hey, wey, my country people. But una see Mama Yul Edochie, Juju Austin no dey try am. Na im make am the woman first give am correct hot slap. The woman woz am, eh. The wozing, as in, three star fly comot for her eyes. My country people, Mama Yul Edochie don tell Judy Austin say, na you, na im dey bring all the strategy. Na you wan carry my son go Lagos, wey e be say e be wan go see wetin e no see. She say even go reach the taxi man. The taxi man dey talk am say he see one pikin stand for im front. That is why he overtake. He go the other side, make e for no go jam. No, he say no be normal human being. No be him come in front. My people o, that one na im make am Mama Yul Edochie dey very very angry. Come say Judy Austin go just bold come to their compound, carry Yul comot like that. Say she no want am. Say Judy Austin wan go carry im pikin make go kpai am, all because of say she want to stay relevant by force. She say if e like, make Judy Austin born 19 children. She say she no dey see Judy Austin as his pikin wife o. Say the only wife wey he know na im be May Edochie. Say for her, if e like, Judy Austin just dey born for nothing 8 years. Say e no concern am. That pikin wey Judy Austin dey born, she no regard them like her grandchildren. Ewe, e say make Juju Austin leave, make e comot for, make e no ever carry her foot enter the house. My people o, una know say Juju Austin dey fear Mama Yul well well. She dey respect that woman. Why? Because she see am say na only that woman and Lynch Edochie, na her otumokpo no go catch with. So right now, right away, Judy Austin now know say Yul come comot for there. That very day wey be that accident happen, wey be say Judy Austin be dey carry Yul dey go Lagos. Say na she wan go accomplish the mission. Say since e be say Pete Edochie go, e come be say Yul come be like person wey don dey coloquence now. My people o, na im Mama Yul come tell one Judy Austin say she no want to dey see am around their compound anymore. She come tell Yul say if you follow Judy Austin comot for here, you are in trouble. My people, my people, Yul Edochie come say he wan go check something for Judy Austin side because Judy Austin don comot. Na im Yul come dey try make e comot for the house, make e go meet. Na im Mama tell am say if you go, you no go be my pikin anymore. Na im make am now Judy Austin now don come outside dey tell Pete say Pete allow make the mama of Yul Edochie begin dey talk to her, to the extent Mama Yul say all those children wey she dey born, say they can never be her grandchildren. Na im she come dey tell Pete say all wetin e dey do na to take secure everything wey be say all the things wey dem don plan for ground make e for come to pass. Now Pete dey allow make Yul Edochie mother make e begin dey talk to her. Now she don bow down, make she no ever come there again. Say right now, the way things dey go, say she go expose a lot of things come outside. E say Pete stand dey watch, dey allow make im wife dey talk like that. Say she's gonna expose so many hidden secret now because e don too much. Na Pete tell am say if you know say you wan expose, expose. After all, there are so many of our things wey be say online in-laws don already by themselves predict. And make I tell you, if you say you wan expose anything, na you na dey for the losing side because so many people no like you. Hey, my people o. Now I come say a whole legend. Na im Judy Austin dey raise mouth dey talk to. Ah, wetin dey say make dem take do me? A whole legend na im Judy Austin dey follow dey bang wells. This is so bad. This one, honestly speaking, let's mo just leave other things apart. If not because of say Pete Edochie come dey support this agadi ekwenka, husband gbaba, desperado woman wey allow make Yul come dey knack am for her husband house because of say she say she wan famous o, say she wan be like Omotola Jalade and Genevieve Nnaji, wey she no fit become in the next 20 years. Judy Austin can never be, because right now only wetin we know Judy Austin for na im be husband gbaba, husband snatchy snatchy, desperado desperado doing. Na we know am put o. Right now, right away, my country people o, Juju Austin come dey tell Pete say she wan go bring out everything come out. But the thing wey come surprise Juju Austin now be say na the response of Pete Edochie, because a lot is going on. The families of May Edochie don talk am say right now, right away, they go begin dey intervene because they don see am now say they hear am for the blog site say they dey look for person wey go go hug their daughter and their sister wey be May Edochie. To go hug am, may be say the woman come carry wetin no know one, no two of, because they dey look for every means to make May look bad in the eyes of the people, because dem too don see am say since every of their activities dey come out and e come dey even dey make people dey love May so much, when their secret go come out like this, they go run go post one picture wey they don keep or video wey they don keep long time ago. They go come post am for the media just to take distract the minds of the people online. When we go dey bring the update, online in-laws don go see one thing for Yul Edochie platform, they say, "Ah, no be Yul post so," because they na you na they fit deceive. They cannot deceive us wey be blogger. They no fit deceive us and they know it. That is why they dey put am for there, because they know say dem go fit deceive so many of una. But you see us wey be blogger, they cannot deceive us. My people, Judy Austin come dey threaten Pete Edochie say she go go talk. Na Pete tell am say make she go talk. Say so many things don already dey unfold. Say blogs don dey bring am out. Say if Judy Austin think say she go talk and people go believe am, say make Judy Austin no forget say for the media side like this, people wey no like her na im plenty pass. Say she no invite Judy Austin come marry im son. Say Judy Austin don penetrate, so come destroy the name wey him suffer build. Now say, eh, na now our legend o. Na now you dey see this one. The thing dey surprise person o. When we dey talk am say, no do me like this o. This woman na orphan o. Na God dey fight her battle o. December. Now look at it now. Imagine Judy Austin be dey bang words. Pete tell am say make e go talk. Say the media people don already know. And the media people also, they don't like Judy Austin. My people, I go leave am here. Make una like, make una share, and make una dey drop una opinions. Tell me wetin una think about this matter. No be small thing o. Wahala no dey finish. Abeg, if you never subscribe, make una subscribe. Na so God go dey expose them. All of them wey gather against me, they must come, they go fight their self, they go fight dirty. That make I call am trouble in the enemy's camp. I thank una for watching. Like and share. It's Patience Blogs. I'll catch una again for my next one. Una bye.